oriawr taid. Mae'r gwydr fel rhyw grachen wedi ceilo, a tic-toc, tic-toc y gwaed yn y gwythiennau wedi peidio. Ond o'i chodi at fy nghlist fel cragen fôr a gwrando, nad yw'r cogiau gloiwn dal i gnoi'r oriau yn dameidiau erbyn hyn, mi glywaf yn ei siambrau gwag, sisial pell, rhyw synau hen o hyd. Ac o'i chodi at fy nghlist fel cragen fôr, clywaf leisiau'n codi'n llan o medi o'i chrombil. Siarad man tros lesu Tsieina, treifl, jeli coch a chlecs. Emynau trwm mewn 4 llais a chleciau gynnau. Brifi yw'n bytheirio a grwndi injan fford. Ond be wnaeth neb ag oriawr ddaeth i stop, yn sownd yn rhiog amser, yn cario'r dyddiau pell fel pryfed mewn darnau amber. Ei rhoi yn saff yn ro'r y pethau coll, rhwng hyn fatches a llweddi a hoelion sbar, i'w chadw. Nestawr ysfa rhyw brynhawn, i'w hystyn eto, a'i chodi at fy nghlist fel cragen fôr.